pilang so thoi mate inglongar lok ke do Karbi Arada tu mesen atowar kavi pena joksi arnivang ke do kedam kisung kachetong nang ESDC pen Newland Police puthak pherang kiamai kang nipon Ingdeng hini langlokso Football Men's League Championship surihini roing korapli ke pathu ke cheng Karbi Anglong live Karbi prime time bertang ton pen arju paniktha So cheng dhenda constituency ka parlopon Sept inglongar lok ke do Karbi Arada tum pen penangan aningkan pen Sept ruipi lang sot hoi ke do boma Karbi Arada tum mesen atowar kave pen ajoksi arnivang ke do kedam kisung kachechak nang lapen Madu Sorkar le Karbi Anglong district nang chari sitami inglongar lok ke do Karbi Arada tum nang panungkuk asonsi thekdamlong Lason thak thaksi ruipi lang sot hoi inglongar lok ke do Karbi Arada tum Sorkar pen thangnat akirat kilong le joksi idona long pharop ho trok atangka chirung cherek padoponsi amina atum risoi jang sarphu sarhang atum pen chipatir piponsi towar kachislama sai ke klempon Karbi Anglong live channel pen kahumri damahut ruipi lang so at hoyara datum pen Sorkar aphan thoi la pen inglongar lok ke do Karbi Arada tum aphan kilang pangbar pon pede da jok aning kang samse nang chipaklang dun renti Karbi Anglong live news channel pen kahumri damahut ruipi lang so at hoyara datum pen Sorkar aphan thoi la pen inglongar lok ke do Karbi Arada tum aphan kilang ke pangbar pon pede da jok ning kang samse nang chipaklang dun Lapen kidamtang MLA kilik campaign a hutnon kidobom Haurakhat LA MLA a hinpen rada tumaphan lamthe chichak tikang alam the laki non puta chepa pling plededa joini ruipilang so thoyara datum aning kang samse nang chepaklang tun Kardom Karbi Anglong live kelang ratum duan litum Karbi Anglong live pen normal litum ke do banke so cheng dhenta constituency ke parlopon Sept inglongar lok ke do Sept ruipilang so mate samsira thoi sinil tum dolo lapuna ra thoi banke nitum Karbi Anglong live pen patai da nitum paklang lo aprang da paklang ulo lapen chugadam tang MLA sitame chichak tekang lo alang li ladak mai ke do hut sitame chichak tekang lo lapuna ke train ali legi bui nahi gali po toari arlong si thok nahi po nili nang thoi po alam chak ta dulu nil tuma protest ta do sitame non pu non benta lapusi lapuna rong berong thagara tumangeng long ke do Karbi Arada tumke non puta towar ki ka philam lo arlong ichya sangki ichya puta theglong le kai tarara tum thur paksi la ningkreng bari khalo pute la tum chehlat nu silo pute alang le tum la putonti rara tum thur pak pong ke non long ga anita so big sitame alang le tum mena towar phan alang le tum kadu ko rong asar mekara sar diuri pherang ke alang le tum cherap che tusi ruti lang suara tum ke jo amena track lo la tata mobile track ta kumane ke dolo ihum ba ke dolo la tum dang jang pupine thai si la ton ku bercha pe alang le tum labang so sai same ding pon bom lo same litum Karbi Anglong litum atok anu jong si litum Karbi khai litum inglongar lo ke do Karbi khai den cintur nei pote litum Sorkar pen kopi posi kelang cari pang don de tilo labang isia akaita isia question mark do ber titi jong si inglongar lo Karbi tum jong si cintur te pote Karbi Anglong na ka cintur te lo ilitum jong si towar pipe meri hing pipe ki jun mesen alang pipe polote ilitum Karbi Anglong autonomous council kopi phasi ilitum ki dulo tangte ilitum 70 bosor asosilo non ilitum council ilitum 1951 ilitum district council lang mandate pen kopi pasi ilitum phan kaita inglongar lo ke do Karbi Arada tum panung ko titi asila da aro tum bai nu ethini alang tu titi tan na lon kola nala tonte nang litum mahil pele nang kan no lapu ke alang litum dagari soi jang tum lo alang litum se ka ke mata rong kaching thur nang ji ajai me galang litum se deng pon verlo som sa towards da me ko pine heno dak pusta me alang litum meri hing alam sa me alang litum si body pon bomlo rong kaching thura sai bang ke alang litum claim pon bomlo tangte nang litum Sorkar aphan kupilo nang litum puji pini ani ane som ke nang litum lana ki sung ke phonang ke towara jok to aprang si ini Karbi Anglong live aprang ke tum hasame ningkang sama kardom pajolo kardom arang litum pini inglongar lok nilitum along nang kahumri pat arang litum 100 churure yone si pini nilitum ini ladak
nilitum rupilang so arong arat pen pini nilitum rong asar pen la pen perangki tum nampin khat pen pini nilitum rupilang so arat tami sorkar pen ke nangrap relobon pu ajok pen si pini nilitum rupilang so arat tingbai sar pen pini nilitum edon lang pen harupli haroi thom la son cirung pen si pini nilitum arong kaprek thoi pen sa nilitum tata mobile hang pen si pini nilitum mira kecil lengat tawar mane mira kecil helara tawar kisung aroi ke jang ten nilitum bait kang doi ciru mimi set la son apong ki punang made nilitum phan thidong habar ka parlo hi bangge habu thire basana damlon lapen haladak thidong pen lapu ke bang atwar bangge na anta nilitum phan asap pinesen grebar la son nang kewar pi la son ta belang nilitum la barikai sek nilitum kiduk kisung ke phonang ciru mimi set la hai pen polet nilitum dak thidong arat ke parlo along apuling station ta nilitum ke pilo arleng thi ta make ning oi pik pus nilitum cimatha hoda ta ko matha velo la bangge nilitum han towar jong si dang pipe polet ke cing thura bar sai ko sono ta bangga prang si nilitum owe ki mi peno non nilitum ke cing thura la dak akal nilitum rupilang sorat pukalilo dak inglong hawar an ke la tuar kile le dim an ke nilitum ke cing thura war sai masi unet dat ditilo kado babe ladak rupilang so nilitum pini tame kacirung kacirek pen sike klempon lasi labang so along tame nilitum isi ningduk ke thegding cmem atum tame alang litum tame nang kelang pangkret v penajok lasi alang litum tame nilitum aphan non eprang pen ke nitum phan labang so atuar nang ke klem pije phan se alang litum phan tuning ripon lo lasi nitum aphan kado babe ke dam ke bang ke misan nona bang ke aning ki pungang se lo kadu ga ni tum tame botara hulo potang te thurpak pen ni tum kan anone nang kapa hai pidun lasi la bang so abang ke alang litum mo second time abang ke election dolo potang ni tum abang ke nang pangkret dun ri MLA da cicak tekang lu bu MLA ta cicak tekang lo MLA huta alang li tame halas lo ke nang tum trainer li le nang ka hang li ko a tum hanang cak tekang lasi trainer li le nang hang li da pola bang ke non bang ke la ke munit ke da matu war poni li nang pide gitu amar alang li bang ke haidet pen ing samri oi halas so pen si tame lasi alang li tame non bang ke la bang so alam the cicar julong pen alang li kama bang nang pang cheng pi sonte alang li phanta me parji lasi ni tum kado gabe dak suceng hanta homosi pen ke kachi baidu alang li tame alang li iria homosti nang che lang sonte bo ni tum la puru pilang so na tu ke candidate tum ta wang vi mane hala thedong an ke tuwar misen lo po thedong an bang ke wang po meeting nang bi podam rup tik tik kidme ke hinu nang thekong le da tik tik lasi none prang pen bang ke alang li tum la bang so tuwar nang ke odje phansi tuning ripon lo News Report Karbi Anglong Live ASDC Hamran District Committee MI po sarsinging lengpen kedam tang chitini phaying kora pli anerlo por kheroni LSMF firm IB along pherangkia mai ingni ponsi longle phelang kachirai kom thek je puthak lam the peklang ponlu bangso mai long alang lipen ke pachini pon ke non head jong Karbi Anglong Autonomous Council along ECMI long kachiparai pon STA chakhai tuma phan anke phan phokep long revenue pajum pon pupu tangte longle pata bang akhai tumatik kibe kiche so tuma phan anta pata pipon thai poma pasi karju padopon New Land Policy abang ke cancel pon thusi phan phokep revenue ke pajum pon along anta Karbi atum ke 2 pon un elang lasi phan pharui si ansi pajum nang ji pusi ASDC Hamran District Committee amai pho hin pen pherang kya mai along jongpon tuning 2023 ningkan 25 Junarni Karbi Anglong Autonomous Council atuma hin pen isi akimi longle aron ka selama puthak nilitum heglong lo jela solong le aron bangke larle la pen ke soron pa primary pulotangte Karbi atuma matsi Karbi Anglong longle hem kuman un elu upen nilitum along jengkha kheruni dongka mukam pen chenglok halapuni hang na tu pustami puluni sarkolu fis alpen along nilitum la so puthak protest isi a program deng ponilo
pen ke la so ni tum ka protest alo kot Karbi Anglong Autonomous Council phans ta min tum kachuning ria lo made memorandum pe ne samini tum pa jir pon lo athi bang ke settlement of land la so long la tum pata ka selam a premium la pena bang ke la so pata conversion annual to so miadi pata conversion a rate a premium la pen ke aku mana revenue sita me ador pa so pik pik hala solam bang nili rui relo chuni nili tum rada panda tham thai lo la si nili tum kadiman na teng pen nili tum Karbi khe phan Karbi Anglong long rai kom pinei pul bang so kache song akemang a teng pen Karbi Anglong Autonomous Council tum phan nili tum kipi a memorandum a teng pen Karbi Anglong Autonomous Council tum sita me jasemet RDP pon pen alang litum 2nd December 2023 arni alang litum Executive Committee dosi 25 June 2023 arni kape klang a notification bang alang litum review lo la sila sok bang ke hal anon alang litum karjulam ke bang ke NC Hills ba Karbi Anglong pusita puta taksik schedule aron pen kachari a district lo la mane ini Autonomous Council ta apot si 1959 transfer of land pulang masih tok dak je dake akaprek akhei non tribal atum ke longle apota kelong unji aron ke chujeng bat jirt abar sai ini tu council rule salong ke tipi muthe ke damtang an kachari atum ke chokche ajoini da congress pen chenglok la previous government atum lasu kachari alang tum kaninjoy nu ajoksi non tribal atum longle pota long lepu ili tu council rules long tok anga phita longle pota longaret bangke political leaders atum daga elected tu mamethang vote bank kache salam ajoine si heya ang tin heyang fork la tum chujor etlo la tum chu etlo Keroni pen Mohanteron, Karbi Anglong Live. Langlokso Sports Association hin pen kachapatir pipon ingdeng hini annual man football club league suri hini raing korapli ke pathu ke pangcheng ponarni ove chingri FC atum 2-1 goal pen kachapahai pon kedamtang chitini phaing korapli arni korkanthi constituency ke parlo Langlokso Sports Association atum pen chapatir pipon si Langlokso middle pathu aklamalong ingdeng hini annual man football club league suri hini raing korapli ke pathu ke pangcheng pon Bangso ke pathu ponalong aluhisar po aman pen korkanthi mondol amai phudolo ingti ka chetong dunalong chunbang sarsing hanse KCS amai phu jasing rongpi SGB harsing kramsa rongasar joyrong pharatum chetong dun labangso ke pathu ke pangcheng ponaterana tum lake oveching room FC lapen youngster FC atumang bongsi pathu ponlo ke pathu pon bom apor unahut oveching ri FC atum ke thek muchoda jok 2-1 goal pen chepahai ponlo halapu mai phu sarlong ingti kongchon bang roton teron atuma hin pen ke tham pon ki labangso ke pathu long pangrum pet club kretrok atum pensi chepate ponpo lapen bangso ke pathu long pensi mesen a players ingwai ponsi akang to yang ding ke pathu long ji ato warsitami japon ji pusi thanpon anparta Langlokso Sports Association hin pen ke pathu hin anso se ke paprang don thek ji aphan apor pen ason kaprek ke pathu sidami padopon bom ji pusi thanpon thu Sport Association hin pen ingdeng hini Football Man League Championship 2024 pi bangke kechengsi ani lo pen pi kechengsi ya hati mangal puson lo Oveching FC la pente Young FC Club tu mesi pini bangke ceng belum kena abang makan ini tum long hanse song isi alang liak Kalitang, Asabra, Longkoi, Hanse, Longkoi Hanse, lang ni Sabra men si, lang ni binar bang ke piponji pusuni tu sport edition long, beta ke mina nang pipo. La babang la so. Long so league long total club bang 16 ta do. Lapen labang so ke pathu long ke hai anong I suri ke babang ke korkanthi mondol committee long chunbang sarsing hanse hin pensi alang li hema ke sar kalitang longkoi hanse men pensi pajer pon pukusi pangdak ponlo aluhi sar po man pen ka chetong dun korkanthi mondol committee amai phudolo ingtia hin pen lam theke jai ponahut ke pathu pen ajok methang okpran ka chepami unale pen ke danglok kaching thola pen monsam ke long I unalam the pajer bipon anparta ke pathu along ke un an pen nang cherap dun bomji pusi
ning jepon si nang lokso ha ba bang nang lokso sports association pen nang lokso ko pathu ini agency ani abang gili tum choro ko nang he non ubi gili tum phan choro kon ji ante kan thot kon ji phan tai si mission wa sai sela bang so wa sai long ni tum la kar beng long autonomous council tim main pen sam pen nang adi pi kon ni tum tek don lo la sela bang so top no stame khela ani stame mi tum man kang thot kon ji lo Japong pilun pot council tim mas tami churu nanti lapen ili tum for country constituency Malaysian parata Karbi Anglong autonomous council speaker akhai raju tusu postame lang liadi pilun pik masih mo kewangji apa postame asu liadi pilun for country tum asu develop tami panglo kon kagi kon ilen time link thekot lapen non ki chari bom BJP sarkar tum sitami ke pathu hin kang thur ponji phan sai ke deng ponalam thi sitami klardak pen than pon thu dong mukak pen samsing inti Karbi Anglong live Kuligang Sports Association atum chepater piponsi inter club men's football tournament surihini rain kora plia pharman Kuligang lorchuti pathua klamalong Kedamtang chiti ni phai krep hopen pangcheng ponsi ni phaing kora ke thom durmiar ni an ke chengsi semi final ke pathu padoponlo Kuligang Sports Association amai phu babu ingti pen japonsi chunbang joy sing lang ni pen kachetong dun aluhi ke pachinia por en ponlo aluhi sarpo aman pen Karbi rong asar maya mai phu dharmo teron rada cyclem bang jon terang mongol teron la pen pinangan man ki do tum chetong dun Arni kangsam por phai ke thomra mini trip ho por pen ke chengsi semi final ke pathu pon Lakhijan Youth Club la pen Longbi Hanse Youth Club atum angbongsi pathu pon ke pathu ke cheng pen Lakhijan Youth Club atum kachiting group la pen ke thekmu chora jok half time apor anke goal ke thom thapon si sang pon lo adontu second half ke pathu pon hut puthot Lakhijan Youth Club atum goal ipum thapthu si apor ke chok hut anke Lakhijan Youth Club atum 4 goals la pen Longbi Hanse Youth Club ahin pen highway agol pen Lakhijan Youth Club atum final along dim chepalong dun adonto semi final ke pathu pon Sodrecho Youth Club la pen Borman Lekthe Youth Club atum angbongsi pathu pon nat ke pathu atum ta ke thek kachedai chita jok half time apor hut anke goal highway pen si sang pon la pen second half ke pathu hut Sodrecho Youth Club atum kachiting Thumuchot ajok goal pumthom thapsi angdung kiti mate final along chepali dunlo angdung kiti ke wangji arni Lakhijan Youth Club la pen Sodrecho Youth Club atumang bongsi pathu ponpo bokajan benanante dang Karbi Anglong live Tang depini Karbi prime time berta ki lapuan si kang ton paniklo